Pamiarsa, Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Kabupaten Bangli sayan rajeg nglaksanayang patroli antuk nyayubin hak pilih masyarakat, rumasuk ngraksa hak pilih kaum marginal sakadi penyandang disabilitas. Ketua Bawaslu Kabupaten Bangli I Nengah Purna maosang sakadi sane munggah ring undang-undang, penyandang disabilitas madue hak sane pateh, inggih punika madue hak pilih miwah hak dipilih. Punika mawinan hak pilih inucap patut kaselehin antuk mastikayang wastanipun sampun ngranjing ring daptar pemilih. Ring parikrama patroli kawal hak pilih paiketan dane sapisanan taler ngejantenang para penyandang disabilitas prasida ngicenin hak pilihnyane ring tempat pemungutan suara TPS. Santukan salami puniki dangan kaluputang. Sakadi nenten kuantu ring surat suara antuk ngangge hurup braille majeng penyandang tunanetra utawi kawentenan kursi roda majeng penyandang disabilitas sane nenten sida majalan. Ring patroli kawal hak pilih, paiketan dane nguduhang tur mastikayang panitia pemungutan suara, PPS, mangda sida ngwantu penyandang disabilitas ritatkala ngicenin hak pilihnyane ring TPS. Bawaslu Bangli pacang rajeg nglaksanayang patroli kawal hak pilih. Perangkat pengawas ring desa kauduhang mangda maprakanti sareng PPS ring wewidangan soang-soang antuk mastikayang nenten wenten penyandang disabilitas irika, pet pradé sampun madaptar ring DPT, kapastikayang ipun kawantu ring TPS. Dayu Swasrina, Bali Post nguningayang.